Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ тӗле Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑрҫӑ ветеранӗсемпе инвалидсене тата вӗсемпе пӗрле каякансене тӳлевсӗр ҫул ҫӳреве тухма пултарни ҫинчен хушӑ кӑларнӑ. Тӳлевсӗр ҫул ҫӳреве ветерансем автобуспа, пуйӑспа ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа 12-мӗшӗччен тухма пултарӗҫ. Ветерансене Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, ытти региона та ҫӳреме май туса панӑ. Ҫул ҫӳрев билетне илме ветерансемпе вӑрҫӑ инваличӗсен, вӗсемпе пӗрле пыракансен ҫумра удостоверенипе паспорт пулмалла. Билетсене вокзал кассинчех параҫҫӗ.